Surah Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil hakim. Allahumma ja'al jamana hadza jam'an maghfuran wa marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wahdina wa wafiqna li ta'atik wansurna 'alal qaumi zalimin wa adkhilnal jannata ma'as sabiqin. Ya alim allimna wa ya khabir akhbirna bihaqqi qaulika nabba'ani al alimul khabir wa bi barakati basyirin nadhir. Para habaib, para alim ulama, para asatid wal asatizah, para keluarga barataan, bapak ibu, jamaah pengajian malam Kamis yang mudah-mudahan kita selalu dirahmati, diberkahi, diridai dan diampuni serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Meneruskan pengajian kita, qala muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Fahfaz lisanaka min samaniyah. Peliharalah lisanmu dari 8 macam. Jaga pemuntungan kita atau lisan kita daripada 8 macam. Al-awwal, yang pertama, al-kizbu, dusta. Yang pertama adalah dusta. Dusta ini adalah sejahat-jahat dosa dan seaib-aib. Arti dusta, ikhbaru syai' bighairil waqi', menghabarkan sesuatu kada sesuai lawan kenyataan. Dusta. Fahfaz minhu lisanak fil jiddi, maka jagalah daripada dusta lisanmu fil jiddi, pada bersungguh-sungguh, wal hazli, dan bergurau. Bahasa kita, jaga bana muntung jangan dibiasakan berdusta. Sekalipun bergaya-gaya, apalagi bubujuran. Wala ta'udu lisanak, janganlah kau biasakan mulutmu itu al-kizba, berdusta, haslan, bermain-main, bergaya. Jangan dibiasakan kita ni bergayaan berdusta, bepandir berdusta sekalipun bergaya. Payatada'a ilal jiddi, kaina bisa membawa kepada bebujuran berdusta. Asalnya bergaya-gaya aja lo berdusta, kaina paampihan nang bujuran berdusta jua. Wal kizmu min ummahatil kabair, dan dusta itu adalah sebagian daripada induk dosa-dosa besar. Jadi dusta ini termasuk mama dari dosa besar. Ummahatul kabair, indung dosa-dosa nang besar. Summa, kemudian, innaka idza urifta bidzalik, engkau itu apabila dikenal orang dengan pendusta, sakatta adalah tuka, maka gugurlah adilmu. Kalau sudah terkenal pendusta, maka orang itu kada adil lagi. Lamun orang tu kada adil lagi, kada kawa jadi saksi.
Nah ini berarti turun martabat, kada adil. Wasikatu dan gugur kepercayaan bikaulika dengan tutur katamu. Bahasa kita orang kada percaya lagi. Igam dari siapa hadirnya dari asanu beh amun nah jurang. Tu kada percaya lagi. Watas dari kal ayun dan mengisyarat engkau oleh mata, maksudnya orang memandang sebelah mata, maksudnya diri mihakan orang kada maasi lagi, orang udah siapa yang memandang si anu ujurang, itulah orang memandang dengan isyarat mata, maksudnya orang kada mempercayai lagi. Watah takiruka dan engkau dihinakan. Wa idza aratta an ta'rifa kubhal kizba wa idza aratta an ta'rifa kubhal kizbi, amun nikam tu jar Imam Ghazali hendak tahu betapa buruknya dusta tu min nafsika dari dirimu, panzur ila kizbi gairik, coba perhatikan bila orang lain mendustai. Coba kita lihati ujahidin orang nang berdusta lah, panzur ila kizbi gairik wa ila nafarati nafsik anhu, dan kepada lari dirimu daripadanya, maksudnya kita seorang kada katuju benar. Nafarati itu asalnya lari, maksudnya kada katuju diri kita tu amun didustai. Wa istihraqaruka dan menghinakannya engkau li sahibihi bagi orang nang berdusta itu. Wa istiqbahuka dan menganggap buruknya engkau lahu bagi sependusta itu. Wa kadzalik dan demikian itulah faf'al fi jami'i uyubi nafsik, perbuat pada seluruh aib dirimu. Seperti sombong, katujulah kita melihat orang sombong. Seperti apa lagi orang tu penyarikan, katujulah kita melihat orang penyarikan. Nah kayak itu semua aib diri kita itu dibandingkan kayak apa andai kata orang memperbuat lawan seorang. Itu semuaan ujar Imam Al-Ghazali. Fa innaka la tadriku baha uyubika min nafsik, maka bahwasanya engkau tu kada tahu akan buruknya aibmu dari dirimu, bal min gairik, tetapinya bisa kita rasakan keburukan aib itu dari orang lain. Pamastakbahtuhu min gairik, maka alangkah menganggap buruk engkau daripada orang lain. Yastakbihuhu gairuk, demikian pula akan menganggap buruk yang lain daripada engkau. Nah itu artinya nih, amun kita nih didustai orang kada katuju, nang kedua kita akan menghinakan orang nang pendusta itu. Nang ketiga kada ada nilai orang nang pendusta itu di mata kita. Demikian pula andai kata kita berdusta, orang tu kayak tujuan lawan kita. La mahalata fala tarda li nafsika zalik. Ngatu kada kawa kada tu hukum alam, sudah hukum adat. Lah apa nang kada kita katujui itu orang namun kita lakukan kada katuju jua orang lawan seorang. Nih. Maka fala tarda li nafsika zalika, janganlah kau suka atau ridha bagi dirimu yang demikian itu. Nah jadi 8 macam kita jaga muntung kita nih dari 8 macam. Yang pertama yaitu adalah dusta. Dan dusta ini termasuk adalah min ummahatil kabair, dari ibunya indungnya, parinduannya kejahatan. Sebab apa yuk? Bila orang sudah dusta, ini akan membawakan yang lain-lainnya. Padahal tadi muntung aja nang berdusta, timbul apa yuk? Timbul nang lain-lainnya buruk. Dari muntung berdusta, lalu kaina menutupi nang bujur. Dari muntung berdusta, dia akan berbuat nang kada sesuai. Maka dikatakan ummul kabair,
yaitu adalah termasuk indungnya dosa besar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, alaikum bisidqi, lazimkan oleh kalian itu bersifat jujur. Fa inna sidqa yahdi ilal bir, karena jujur itu membawa seseorang kepada kebaikan. Wal birru yahdi ilal jannah, dan baik itu mengantarkan orang kepada surga. Nah ini, lamun kita nih berkata jujur bagus, ampah bebaik. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Hai orang yang beriman, takwalah kepada Allah, wa qulu qawlan sadida, dan katakanlah kata yang jujur. Bila orang itu takwa dan dia menjaga mulutnya untuk berkata yang jujur, apa buahnya? Lihat ujian Nabi tadi, al-birru yahdi ilal jannah, as-sidqu yahdi ilal bir. Jujur itu akan membawa kepada kebaikan. Ujar Tuhan, yuslih lakum a'malakum. Niscaya Allah akan membaikkan kepada kalian perbuatan kalian. Bila jujur jadi baik, tapi bila karamput jadi kada baik. Jadi baik. Bila sudah baik apa? Yahdi ilal jannah, mengantar kepada surga. Dan pula dusta itu adalah menggugurkan adil seseorang. Orang tu kada adil lagi. Orang kada percaya lagi. Nah, manusia ini kan ada pertama soleh, ada yang kedua adil, ada yang ketiga fasik. Nah ini orang muslim, mun kafir kita kadang membicarakan. Yang pertama soleh. Siapa orang yang soleh? Yaitu orang yang menjaga, selalu berusaha memperbuat yang disuruh oleh Allah, fardan wa naflan, nang wajib dan nang sunat. Nang wajib digawinya, kada ditinggalkannya. Salat wajib digawinya, puasa wajib digawinya, zakat wajib, sedekah wajib digawinya. Kemudian lagi baik lawan jiran tetangga yang kewajibannya dilaksanakannya. Yang sunat digawi juga, ada sunat qabliyah ba'diyah, ada sunat doha digawinya, ada sedekah sunat digawinya, ya kan? Nuntut ilmu yang wajib diperbuatnya, yang sunat digawinya. Maka orang ini saleh. Orang yang dawam melakukan amal saleh ini namanya wali. Al-waliyu man tawalat hasanatuh. Wali itu adalah orang yang terus menerus kebaikannya. Wali, al-wali man tawalat hasanatuh, orang yang terus kebaikannya. Saleh nih Allah. Apabila orang ini nih nang sunatnya kada digawinya, kulir kata gawi. Ada nang saleh tadi, nang wajib, nang sunat digawi, nang haram ditinggalkan, yang makruh, yang syubhat ditinggalkan. Itu saleh orangnya. Nang orang nang kaya itu, nang hidupnya selalu menjaga dirinya agar kada melakukan nang haram, nang syubhat, yang makruh. Orang itu jangan kita berkisah tentang orang itu, ngarannya aja disambat turun rahmat. Ngarannya aja disambat turun rahmat. Arti rahmat itu kasih sayang Allah. Ngarannya jadi sambat. Contoh Allah mustahil dari contoh. Ada orang bagus, ada orang berpangkat. Lah, pas pian kada behelm tangkap polisi. Perkara ada? Perkara. Siapa ikam? Disambat ay belaluan ulun murid Ustadz Rida. Oh, punya polisi Rida, naik ke pinggir. Pian berjalan aja, sepeda motor ambil. Kayak nak suruh guru pian ambil sepeda motor. Gara-gara ngarannya aja, amun gak tahu ngarannya. Siapa lo? Utuh Paloy. Siapa Utuh Paloy? Iya kan? Ditangkap. Tuh orang saleh namanya aja disebut sudah jadi berkah. Mudah kita jadi orang saleh. Nah kalau seseorang itu nang digawinya seputar nang wajib aja, sunat kada. Yang haram-haram menjadi tinggalkannya,
nang makruh-makruh nang syubhat-syubhat tegawi bano. Ini orangnya namanya kalau dikatakan adil masih. Adil. Nah adil. Bila nang wajib tertinggalakan nang haram digawi, ini namanya fasik. Ya deh, fasik. Orang fasik kadang-kala dijadikan saksi. Nah jadi orang nang pendusta karena dia melakukan dusta kizib, dosa kizib, orang tadi kada adil lagi. Karena Nabi SAW bersabda, alaika bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal bir wal bir yahdi ilal jannah. Dan ujar Nabi lagi mengatakan, wa iyyakum wal kizib, jauhi hindari dusta. Fa innal kizba yahdi ilal fujur, karena dusta itu membawa kepada kezaliman. Wal fujur, dan dosa itu atau kezaliman itu yahdi ilan nar, membawa orang kepada api neraka. Wa ma yazalul abdu yakdzibu wa yataharral kizba, senantiasa seseorang tuh gawiannya berdusta, bahasa Talagalangsannya beluntau, bakaramput aja gawian. Sehingga orang tadi karena kebanyakan dustanya, aur dusta aja diangkut, maka orang tadi ditulis orang tadi pendusta. Sama, orang tadi berusaha selalu jujur, sehingga orang itu di sisi Allah ditulis as-siddiq. Ya kalau orang nang jujur, menhuda orang nang jujur, golongannya adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ini dia jujur, mudahan kita ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ujar Imam Syafi'i, minggu lalu kita sudah katakan, apa ujar Imam Syafi'i? 3 hal nang sulit dalam hidup ini. Yang pertama, kita sulit adalah memberi ketika kita sempit. Kita berbuat baik, kita memberi ketika kita pun ngalih. Yang kedua, yaitu adalah kata Imam Syafi'i, yang sulit itu adalah yaitu berkata jujur ketika takut. Karena kita takutan dicilingi orang kah, dia orangnya kita bisa bakar ramput. Ya kan? Karena takutan kita kalau disariki kita bisa bakar ramput. Maka kata Imam Syafi'i, yang sulit itu ketika kita takut, kita jujur. Takutan disariki oleh kuitan bakar ramput belaluan. Nah, tadi sekolah lah. Inggih, ulun sekolah. Padahal mandi belum mbak. Berdusta karena amun jujur disariki kuitan. Karena takut lalu berdusta. Padahal berdusta lebih besar dosanya. Caka bepadaha palingan kan disariki. Demikian. Karena bila kita jujur, jujur itu akan membentuk kepribadian yang baik. Yuslih lakum a'malakum. Ada kisah nih, kisah biasa sudah dikisahkan. Ada dahulu orang ini orang ini ahli maksiat. Gawiannya maling, gawiannya mabuk, pokoknya gawiannya nih periman kelas kakap. Tapi masuk hidayah kepada oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nyanyi biasa mengaji, jadi tahu wudu, tahu sholat. Tapi sebuting inya ngalih ninggalkan kebiasaan buruknya, kayak mencuntan, ya kah? Kayak inya minum sulit. Tapi inya hendak taubat, datanglah lawan seorang tuan guru. Guru, ulun ni hendak taubat guru ai. Kawala guru, pada hiam ulun ni nah, supaya kawa meninggalkan maksiat. Tapi terus terang guru ai, ulun ni taubat, cuman maksiat ni masih langganan. Adalah kira-kira apa pada pian yang jangan terlalu panjang, cakap bacaan jangan paling banyak. Ulun ni kuliran juga supaya ulun ni kawa benar-benar taubat. Nasihati pang ulun nang jangan sepanjang-panjang nasihatnya. Ujar si tuan guru ini beranai hidin keingatan Rasulullah. Ujar hidin alaika bisidqi. Nah sabuting haja den tuhai pasanku, ayo ikam nak napa-napakah, nak taubat bujur-bujur, cuma sabuting ni nah, nang jangan dilanggar-langgar. Napa guru? Mendengar sabutingannya nah senyaman aja, sabuting aja nak jujur. Itu aja lah. Inggih hujat tuan guru sabuting jujur tu aja. Nang lain bang, itu aja jadin. Udah asa nyaman aja boleh kai. Bibi jujur, ya lah. Kadada disuruh membaca waqiah, disuruh membaca ini istighfar 1000 kali kada.
cuma sebutin aja jujur. Tapi bujur-bujur nih, jujur. Siap guru, ulun pegang janji lawan pian, ulun jujur. Sekalipun apa-apa ulun lakukan, sekalipun apa-apa yang hendak lakukannya, sebutinnya jujur. Udah hai. Malam hari Mbak Isa, ini kan orang taubat sudah, Mbak Isanya sudah. Tapi inya masih ada daftar mencuntan di wadah Jamal Tapeh. Apa? Masih ada hendak mencuntan. Malam hari jam 2 pasang jaket, rambut panjang preman. Ya kalau tato, halus saja bang tato sini nah, hirang. Ya kak, sekarang dibuka baju, ini buntutnya aja, awak apa nah, di awak belilit awaknya, naga sekalinya. Lalu orang ini udah masuk komplek hendak mencuntan. Lalu kan ngaran komplek itu biasanya berjaga. Tengah malam udah jam 2. Nih, oh RI King ngunggahan. Stop, ujar satpam. Nah kemana pian? Malam-malam. Nah ditakuni, hendak kemana pian? Apa jawabannya? Mungkinlah aku hendak maling. Ini hendak mencuntan gawian. Hendak bakar rambut dia berjanji sudah lawan tuan guru tadi. Bakar rambut pukuli orang. Berdosa bu jujur di kampung dipukuli orang, maka bepadah jujur sudah. Sudah, aku hendak taubat bang. Tapi aku nih ada rencana nak mencuntan ini. Bepadah. Nak kemana aja orang? Nak mencuntan benaham. Bujur-bujur wal uji si satpam. Kada kasih itu nah hujung situ nih. Uji satpam sampai wah ini kada ada maling tuh bepadah. Terus selamat aja bejujur sekali aja selamat. Terus sudah naik ke rumah orang mulai pedangan deh. Zaman dahulu tuh kan maling bawa barang-barang, bawa karung, buat di karung. Inya ngarannya hendak taubat. Kenapa mencuntannya kalandungan tadi di pandiri satpam. Ya kalau mbak tuh naik muid jendela orang tangali. Pas bibia waktu mencuntan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang adzan subuh. Nih maling kan hendak taubat sudah. Maka napa inya sembahyang subuh. Bicaranya inya kada kau meninggalkan maksiat itu nang kayak napa maling, mencuntan, itu nya kada kawa. Sudah hai sembahyang. Baudu sembahyang. Di dapur sembahyang Allahu Akbar. Boh, jaket tirang, rambut panjang, tinggi orangnya. Ampun rumah melandau. Nah, napa melandau? Nang bini keluar kurup mata nih hendak bersubuh. Hendak kabeh menyuan, mbah melihat ada orang sembahyang, warna rambut panjang, pupulik ke kamar. Abahnya, nah pojen nang laki bangun, malaikat ada di rumah kita. Malaikat ada di rumah kita. Iya, mana ujian laki? Mbah melihat sembahyang. Jenang laki pucur apun menyai. Lah kasih obahnya, kita mak sembahyang. Kalau minum malaikat maut, ujian nang bini. Sembahyanglah juga ampun rumah. Mbah tuntung sembahyang. Maling ini orang bangun, makanya hendak bagagasai ditakuni oleh ampun rumah. Maaf pian siapa, malaikat tah awak atau manusia? Bah, cakap bepada malaikat kan orang takutan lulus pulang nih, diuji pulang. Aku je guru tadi jujur, ulun manusia. Napa pian ke sini? Napa yo? Kan hendak berdusta pulang. Cakap kemalaman ulun tak guringan di rumah pian boleh jadi, tapi dia padahal nih mun berkata jujur kuriak orang maling apa pukuli orang, maka ujar siapa, ujar orang tadi kadaham ulun hendak mencuntan di rumah nih cuman kasubuhan nih lihat di karung ada udah kubuat bingung ampun rumah Ustaz Arsad bingung sampai wah ini kadada sejarahnya maling tuh bepadah inya bila maling tuh bepadah kada maling ngarannya. Biar maling tuh bepadah, kau ambillah bawa tuh kada maling. Ya Allah, ada sejarahnya nangaran maling itu napa kada bepadah. Lalu imbah itu belaluan uji ampun rumah. Napa ngerang kisahnya pian? Makanya jujur bepadah nih, kenapa kisahnya? Kada menjadinya, kisahkan. Kada kau pulang kada jujur. Kayak ini, ulun nih sebenarnya hendak taubat. Cuman kada biasa gawian kecuali maling nih pangsahuaran. Cuma nak taubat. Nah, kayak itu ampun rumah pas benar aja ampun rumah. Kami ini berdua laki bini, anak kada berumah banyak.
Anak kadada berumah banyak. Mulai malam hari subuh ini nah, ini rumah dengan seisinya kami hadiahkan jasa nikam karena ikam taubat. Kami berdua laki bini tulak tuna rumah kami ada lagi di apartemen. Mau guna lagi. Si maling gara-gara jujur dapat rumah. Rumah kenal setsania. Coba ya mencuntan malam ini. Ya Allah. Kalian dapat rumah, bincol isok. Jujur nih, dapat rumah. Nya kitik-kitik di rumah, bah barang ada, napa ada? Ya kalau bibi kada asak ada berduit, kipas angin dijual, duit pulang. Berpikir, aku nih hendak tubat buju-buju ram. Aku asa hendak naik haji ha, ujar si mantan maling teh. Nah dahai rumah dijual. Berangkat, duit banyak nih, berangkat haji. Dahulu kan kada berpesawat, bakapal. Ada nang tengah 2 bulan di kapal nih. Biar di kapal nih kan macam berduduk-dudukan bepandiran. Kalau bepandiran nih cakap nang bertiga kayak ini kan. Lalu kan saya bepandir di situ nah usaha jadi benua. Ya kan? Uji haji isap, pas orang nih mengayuh aja. Ya kalau ada nang maulin, ada nang purung adalah. Nah, ya kan? Uji nang seiko nih. Ujian nang siwang ada seorang nih anu kana ujian bisnis kecil-kecilan, bisi batu bara, cakai bertuh ini kan, macam-macam ay berkisah. Sasaurang ini di hujung bangko. Bibi hendak ini udah merasa seorang yang ditakuni orang memberi supan bejauh bibi hendak bejauh kawan nak kemana aja di situ aja minta kawan naik haji apa usaha astagfirullah usaha kadada nang bisa napa ya kebisaan ada aja seorang nih ya kada bisa napa-napa ai orang ada pasti kebisaan teganang pelamun bakar rambut teh udah berjanji lawan udah merasakan nikmatnya jujur dapat rumah. Jadi ujarnya kada bang seorang ni maling benam. Ujar nang beempat ini sabangku nih dusta benar kada ada pasti rahasia biasa bos berlian. Oh nyaran aja udah malam hari. Kenapa waktu guring tas surang tak buka di dalam tas tadi duit. Nah timbul pulang kebiasaan. Inya nang abon kita nih ngalih meninggalkan kebiasaan. Kayak apa caranya meninggalkan kebiasaan tuh? Tinggalkan sebab-sebabnya. Jangan pati berhurung ke situ. Nah, bah melihat lah barang kebiasaan jangan ambil pulang. Isuk galu orang kehilangan. Galu orang kehilangan pengumuman di kapal. Kemana nak buka di kapal? Siapa nang mencuntan? Ujian nang beempat ginai kawan kita nang bepandir malam tadi singkat cerita diinterogasi ditahuni pian kana mencuntan itu je langsung hendak berdusta dia sudah berjanji lawan guru inggih inggih maling jurang maling juga paampihannya napa keputusan sudah siapa orang di kapal ini namanya juntan dibuang ke laut keputusan bersama udah dibuang ke laut cabau buang ke laut sudah kapal berjalan sebulan berikutnya sampailah ke dermaga bibi sampai ke dermaga sekalinya si maling tadi nang dibuang di kapal tadi becungkungan udah di pelabuhan nah baru kunaksan pulang dada itu kisah ulun aja tuh bingung sakapalan tuh kawan kita tuh nang dibuang semalam jangan sekong ini kada orang sembarangan nih wali nih kan dibuang tadi sudah bibi sudah keluar dari pelabuhan dari kapal asing-asingnya hendak mencium mengapa mencium pelangan kok lalu orang bertakon apa gerangan sampai pian selamat pada di laut lepas pian ditimbai mungkin pian udah habis dimakan iwak kenapa pian sampai selamat ke pelabuhan ini ujiannya di waktu aku dibuang tadi di waktu dibuang di laut tadi itu napa iwak kunal datang menyulum aku iwak tadi memakan tetapi karena aku nih sekalinya waktu aku dimakan iwak ada suara hai iwak jangan kau makan dengan mulutmu karena ketahuilah orang ini telah menjaga mulutnya untuk selalu jujur sehingga katanya iwak tadi kada kawa mengunyah aku dan ia memuntahkan aku sampai ke dermaga ke pesisir ini nah aku sampai berdahulu nah ujah kawan nih nah wali Allah Ta'ala bakaramat
lalu inya doakan ulun lah. No, cium orang tangan ya lo, padahal tangan maling nih asalnya nih. Han gara-gara muntung tangan jadi baik, gara-gara muntung rezeki jadi luas, gara-gara muntung napa jujur semua yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum, dan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah nih kan perampok kelas berat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Pampiannya nya ada pikir seorang. Aku ini sudah sampai ke Baitullah. Aku hendak taubatan nasuha. Ada lagi kisah dan kayak itu. Lalu inya taubat dengan bujur-bujur taubat sehingga menjadi panutan umat orang tadi. Masya Allah. Inilah kebenaran Allah. Yuslih lakum a'malakum. Nah itu yang pertama adalah jujur. Berdoa kita lawan Allah, mudah-mudahan muntung kita ini dijaga oleh Allah untuk selalu jujur. Tanda orang nang beriman. Alamat orang nang beriman sebuting aja lisan. Ini kaitannya dengan iman. Nabi mengatakan man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan awil yasmut. Siapa orang yang beriman dengan Allah dan hari kiamat, maka katakanlah kata yang baik atau diam. Ujar Imam Nawawi, orang itu bila bepandir kada berpikir berdahulu, inya kada jadi urusan asal cus-cus sapandir, asal pandir kada memikirkan ini akibatnya fatal kada, bagus kada. Bila orang kada berpikir itu, maka dia ada beberapa riwayat, maka dia akan dilemparkan ke dalam api neraka sejauh timur dan barat. Ada lagi, maka dia akan disungkurkan ke dalam api neraka sabaina haripan, 70 tahun. Itulah 70 tahun, setengah hari aja gugur ke sumur, kada mau naik. Ya Allah, ini 70 tahun. Han mudah-mudahan sebagaimana dikatakan oleh dalam mahfuzat, salamatul insan fil lisan, selamat seseorang itu dalam lisan. Bila kawa kita menjaga ini, maka kawa kita terjaga setiap hari. Seluruh anggota kita ini mengadu kepada lisan. Seluruh, lihat di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Setiap hari seluruh anggota kita, mata kita, telinga kita, tangan kita, perut kita, batis kita mengadu kepada siapa? Kepada lisan. San. Lain Ustaz Sandila. Lisan, muntung. Jaga-jaga. Jujur-jujur pian. Bujur-bujur. Bila pian bujur, kami umpat bujur. Tapi bila pian bengkok, kami akan bengkok juga. Setiap hari, ujar Rasulullah, mengadu setiap anggota kita kepada lisan kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan lisan kita lisanan zakiran, lisan yang suka berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, insya Allah kita sambung kaina, yaitu dijaga muntung kita daripada katuju berjanji. Nah inilah wallahu alam bisawab wa ilaihil marji wal ma'ab ya rabbi bil mustafa.